Joyram Ronghang achor aphan kipi PMAY-G ahemso patangpi pame kakedet. Talbalijan along inut abangphu aphan gari kapatong tekang ajok apran kedam. Kalioni aroi along chek adolong kaselamji aphan Vinson Ronghang kerapdun. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen mesen mesen kecho ason long-ikji. Kelongji ason amung lake phak-ok ke-up, phak-ok slice fry, phak-ok kephi, phak-ok kemung, lang-ok ke-up, lang-ok fry, vo-ok kemung, vo-ok ahan pen danglok, hanthu mehek kangmoi kalangdang, hanserong ahan pen danglok, chomesen chomesen ason long-ikji. Lapen anparta ajo kabohaji aphan AC room avarsai, lapen jongsi komatne ahem birthday party, marriage party pen danglok, kaprek kaprek asai ahut kenangji pusitame long-ikji. Kahumri damnangji adim lake Dongmukak. Lapen contact number ke la aber kipi henlo. Lasi nanglitum humri damra chora nesang chora miktha Dikrut Sarpo aboha along. Pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. Amlong Kramsa Rong Amekar Joyram Ronghang achor aphan kipipon PMAY-G ahemso non puta kekim kapatang pipedet ajok puthot kekim kapatang ponji aphan sodak ahukum pinangji pusi Joyram Ronghang pen achor atum kachiningri. Lakha nerkep Hamren MAC constituency kaparlo Amlong Kramsa Rong Amekar Joyram Ronghang achor amen pen Rongkhang Development Block ahin pen kipipon PMAY-G ahemso kapanongpi nonpu anta ahem kekim kapatang pipame kakedet ajok ahemphu atum ningduk chipipon. Labangso ahem kekim kasa-oi anta kalilang kapetang pipame kakedet ajok ahem arlo kedodam anta phere meme anpin. Kechokche komat lone setame bangso ahem puthot nangpatang pipame nangji pusi halapu ahem ahemphu atum mate Joyram Ronghang pen achor abang, Block BDO, JE, Gram Sevak, BLCC member do-an anparta aning kachethe EM Mongol Sing Timung atum aphan kachiningri padopon. Jongponme Hamren MAC constituency BJP kangtang kring adimlo lapen EM Mongol Sing Timung setame un-an kachingthur asai amo dengponsi hadak ahavar kapachingthur ponji aphan bor-iponlo. Setame ajahak atum amethang ale aphan kachemathalok ajok nongme kelong nangji alar nongnosi klangthuronglo. Ahem abang neli la election aphrang pen ta petang oi pusi pubomlo contractor atum aphanta. Bonta laso ahem petangte. Non anta petangte det si lapusi do nangpo ma pusi neli mathalo. Kopi pilo ketangte ke? Ketangte alam ke la Philiki amokha ta tangtelang. Neli methang si che-otdetlo. Vangve, anke la floor ta ave. Anke la, laso avar abang ta tangtelang. Ini karjulong ateng abang ke der lakh pusi pu he. Seta komat amen pen non te laso ahem non kelong ke? Laso ahem kelong ke la neli hem asor amen pensi kelonglo. Neli hem komatsi laso ahem kekim lo ante? Kekim abang hala contractor abang ke Menson Pator. Ronghidi. Konat rong asor, Ronghidi. Ronghidi. Ladak ke konat ta constituency lo? Ladak Rongkhang block. Rongkhang block. Hamren lo hedi? Hamren lo. MAC constituency ke. Dolo. Dak masi dolo. Duthai bidelo yo sa. La arpong ai hui ke latum tong nangkebang pilo ma la non arpong ke? Hula inghap ai hui ta he? Methang lo. Methang si tiar lo. Ajo ta lapusi do nanglo. Lapusi do nanglo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Hanjanglangso Eastern Karbi Anglong College adonri athengno along ihum pangthek thekthe agari kapatong tekang phir ajok bike kevek abangphu Dilip Heren apran kedam. Bokajan Police Station angkang National Highway lakha thomkep ra sirkep Talbalijan mate Eastern Karbi Anglong College adonri athengno along kedamtang Jangmi pon niphai krepho arni ajo porphai sirkep malom ihum pangthek thekthe agari Dilip Heren aphan kapatong tekang phir ajok apran damjui. Birta kelongdun ateng ke apran kedamjui Dilip Heren alangli methang AS09G 4518 abike pen Hanjanglangso Mukhuti ahem anatthu kachedambom ahutsi pangthek thekthe agari kapatong tekang phir ajok ahir ingtang rak pen areng solo. Alangliphan tongsekot pen Bokajan se kelang ahem along ponlo setame akopai kelangno ajok alangli apran dam nangjuilo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlo Kalioni aroi mate Phonglangso aroi adolong kave pen ajok Purujan pen rongthom rongphli arat atum ningkreng barla apor ahut ta parai harai kekap akesung kedo ajoine BLCC a chairman Vinson Ronghang pen chek adolong kaselam ponji aphan kerapdun. Phonglangso mate Kalioni aroi lake Nilip MAC constituency ahavar Inglong anat Borpung Tarapung ahin anatthu pensi bangso aroi alang nangkili. Laso ajoine Inglong kedo arat atum ke gari motor alar chek kaipho aphan selam pensi langroi suding nangchelo pen ason ason ahormu do-an ta thoi anat Inglong anat ason chepon chevan pensi hemtun chepangreng pon bomlo. Aningkan ningkan lapuson kacheleng kesung nangbom ahut Nilip BLCC chairman Vinson Ronghang alangli amena akhei adat pen cherap chetodunsi chek adolong kaselam asai pangcheng ponlo. Laso ahut rong amekar lapen rong asar atum ta chetodunsi sai klem ponlo. School kedam kevang kadokave aphan pu netum chipiduksi labangso adolong kimbomlo. Lapen labangso adolong kim ahut netum aphan la BLCC chairman Ronghang sangho alanglisi netum aphan nangrapdun bomlo. Non chot lapu kali aphrang pa netum aphan nangrapdun bomlo, lasi alangliphan choro-re un-e. Pini yok ta alanglisi la non repairing ahut sitame alangli 500 atangka nangpisi netum kecho kejun lapen ke chek kenam kadokave aphan sitame netum aphan nangrapdunlo. Lasi alangli chorapdunpo, alangliphan ansose nelitum ahin pen sitame chorolo lapen kevang kelang sitame alangliphan sitame lapuson than kerap. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu arongsopi Pirbi ahithi adung Rongchinghon arong amekar Joysing Engleng ahem me kecho ahut penang an akhei adat kanahok. Diphu Pirbi ahithi adung Rongchinghon arong amekar mate Handloom and Textile asaikam along achokamar Joysing Engleng ahem along kedamtang Jangmipo niphai 15 arni hem aduta kave apor ahut ahem me chopidetlo. Kopai kelangno pen hem me kecho apor ahut tangka kereng lapen penang an akhei adat setame me chopidetlo. Halapu kachopangreng penang an avo ta chopidetlo. Konat koson pen tong bangso me kethurdunne fire brigade agari nangkele anke ahem chodet thangjanglo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kurjon Jengjati lapen Phurun Amukha Krohijan kedo-an ke chichini-et nangji pura vo sangtar langponsi Den Arong Kaibong Kro arong along ingdeng throk Kro Nihang Chingrum Amei kapadopon. Kro Nihang Chingrum Amei amaiphu mate KCS amaiphu Chandra Sing Kro pen kachepahemphu pon amei along ke-ongdung Kro Nihang atum lapen ahem aripi atum chetongdun. Bangso amei along jasemet ason ason alam chethan chimum padoponsi Bonglong Kro akai lamo aphuthak setame thihek pen chethan chimum padopon. Halapu Kro Nihang aro pen kesar muchotchot atum aphan ta Karbi apoho pen archoponsi Kro Nihang aro along pen BA, MA lapen kaprek kaprek angdeng kachepa-undun anparta voreng anghoi kachepalongdun atum aphan ta kachoro pajirponsi manpeng pen archopon. Alanglitum akarjong Chomrong Me Chomrong So lapen Sining Angsong along kaiketa ning arong pen. Amei along KCS amaiphu mate Kro Nihang Chingrum Amei amaiphu Chandra Sing Kro kaningje ateng ke non apor ove kimi hijan kacheron mate phurun kacheron lapen hem isi angbong kachini-et-edet ajoksi bangso amei aningkanvang asong thakthak pado nangkoklo pusi ningjepon. Kevangji aningkan ingdeng nerkep Kro Nihang kachingrum amei kapadoponji ahut ke Kro Nihang aro alothui mate akitap setame selokpon pen ronponpo. Anparta Phuloni Habe Kro arong alongsi bangso amei padoponpo pusi amei along cheparaipon renti. Methang along humang bong. Isi abangke Pirim Taram, lapen ke Apurun, lapen Apusar Pisar. Laso kosonsi kepachechiniji ma. Lapen ke hem isi labangso kachepo kachero. Kosonsi labangso abang ingsai ingsai ji ma. Laso aphansi, laso pini pen penang abangke ingdeng throksi anang. Sila ingdeng throksi anang kini pen je ningkan isi pen labangso kachingrum labangso amei dochot pen abangke ili pini Kro Nihang atum chot kali, akurti atum sita, laso pusar pisar, laso angkuna le abangke chechini. Lasi labangso chechini nangji pulo tangte, hek muchot, hek muchot penang an atum tok nang hek atum. Aphan isi arpu dengponsi. Mane apurun tin, pen anoh tin, arutin atum along, pusar pisar akai alamo, ove ko-an ma ke-un. Hala abang ingthum dam pen, isi ketok abang isi ketok. Lasi jongsi paklang ponte pulo tangte laso abangke kepachun laso. Lasi neli laso alam pingthaplo. Lapen neli methang mane initiative lo. Je labangso ro tin atum, ano hum tin atum ta amethang apisar pusar angkhu chechini, an ma kachechini. Laso pangrumsi, laso pangrumdet ta nangpisi. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.